Sýstur Og að þína franskar Þú byrjar upp á nýtt á þetta Þetta var eskur hefur Ætlum að kalla, ætlum að rókur eins niður og ég ætla bara að taka Ætlum að það að vera kom sérius Bála ætlar að taka bjassin af Já, eins og aðra Það var bara íslensku Velkomin í Jazz.is Það eru örglað til þér Já, hérðar Ég er Calvin Harris Nei Ég hætti við, ég eiginlega þetta Ég hætti við Nú Nei, og það ég segi Calvin Harris, það er einhver alveg maður Ég ætla að segja Calvin Klein, nei, það er líka alveg maður Það er ekki sagt Vilhjón Það er örgulega fólk sem heitir Vilhjón Það er til fólk sem heitir Vilhjón En þú segir ekki eftir það, þannig að getur verið hvaða Vilhjón mjög sem er Veistu það bara með það sem haukur, það er ekki að það er ég Já, ekki einu sinni haukur Jensson Hvað, ert þú þá eini á Ísland sem heitir Haukur Jensson? Ég sá einu sinni mann sem hétta það Hann heitir Hauk Þó... Nei, hann heitir Jón Haukur Jensson Hvað veist þú um það? Ég þekki hann! Af hverju þekkir þú hann? Ert þú þá svo eini... Þetta því að hann þekki pappa Ert þú að segja, þú ert svo eini maður á Íslandi sem heitir Haukur Jensson? Já Bara Haukur Jensson, sem sem ekkert milli nafn Eða ekkert nafn Þú heitir líka Haukur A. Jensson Heitirðu A. Jensson? Nei, það er ekki að milli nafnir með A í nafninu mínu Kannski heitirðu Arnar Já, Haukur Arnar Jensson Ég heiti bara Haukur okay, Jensson Þannig kegst þú ylltri Nei, ég er eins og æstur út í Hauk sko Hann mætti seint Hann baði ekki svona ásökunar Af hverju ætti ég að biðjast nafnir? Ég sagði ekki, þið buðum mér ekki einu svona koma í fyrsta leið, ég spurði ykkur hvernig ég væri hálfandi Það var implied Það var implied Akkur fekk ég þá ekki þessu message, ekki, hei Haukur, þú ert tilbúður Ég ætla að bara senda þér þegar við erum að setja björninn í bílinn Átti ég að segja að ég var lengst á hann að björna Haukur, þú voru enn og aða Og þú myndir bæta og þú verður svo brú þrjú utan í svona hálftíma en ég var að koma björn á það spennan í beltu og svona Já, okkur Segðu það mér í stólinu Já Það raundar, þetta er svona björnastóll þarna fram í Svo þarf hann að opna hurðina fyrir mér og það Já Herri, já, ég var ekkert að segja það að ég er búin að gera það í hurðum að það var ég hótti Já, hundar var komið, já, þetta Ég er búin að gera allt sem er svona að pyrra Ég meni sem þú lokar gluggann alveg Nei Það er þess að deyja Já, já, þetta var nú ekki Ég farið í göngin á landrónum því vil ég ekki prófa hann Eins loft þéttur og hann er Já Það rignir inn í honum höfður Já, það rignir inn í honum Já, ég er að segja það Eins loft þéttur og hann er Oh shit, tveir skjöldir Tveir Nú er þetta aðra business call Halli, hvað sögðum við um að hafa stöldbæk? Já, við sögðum Halli var ekki herfnir þegar Nei, já, það er ég Hann var á klósettinu Hann var á klósettinu Ætla ég að taka tvo skildi? Ætla ég að taka tvo skildi? Ég hef trúað þér Ætla ég að taka tvo skildi? Ég hef trúað þér, Bjarni Ætla ég að taka tvo skildi? Þú tekur einn? Ég tók einn Ég tók einn Þarna tek ég annan Þarna tek ég næsta bæ við hliðin á Næsta bæ við hliðin og ég tók Mosfellsbæ Er það ekki næsti bæ við hliðin á? Það sem er næst okkur sem er ekki Reykjavík Ég er bara að koma þess að því að alltaf þegar ég lendi í þessum game þá er ekki vart að nefna ekki grænt Þess vegna, þarna eins og áðan þegar vorum við frún í Hoppers ég var ekki með neitt Sástu það ekki? Ég var með ekki neitt Það er að ganga inn í upptökur hérna Jó, Bjarnir er að alltaf upp í starfningunni og Executive producer hringir og svara maður Já, en Alla tali síma Já, hann er og þetta síma Já, þeir eru maður að hérna, þetta er íslenska upptökan Hvernig ætlaðu að spila Hardline? Það er að spila Hardline Á hann að spila Hardline? Örði lína Ég er nú búinn að spila Kom ég ekki hérna? Ætlum að taka það upp? Nei, en ég Þú ætlum að taka það upp, sanga Executive producer er að segja að þú vorst að taka það upp Nei, ég kom hér Í því maðurinn Já, hann er búinn í betanu Keipt hann á Keipt, já, kaup hann Eða þau? Ég vil ekki segja neitt Ég geymi það fyrir gameweaver.is Eða punktur is, fáið þið Ég sagði því dot.is Býtu hvað er bara núna búinn takk fyrir Ú, checkpoint Þessi þáttur er mikið chaos Þessi þáttur er chaos Og ég held að þessi verið Same
Þeir sem þáttir við leita chaos. Eins og þið heyrið þá er búið áætla að ég þurf að taka review eða gameplay með Hardline. Það verður áhugavert. Ertu ekki Battlefield-kallinn? Jú, ég er Battlefield-kallinn, eða ég er first person shooter-kallinn í genginu. Þrátt við það að ég er hræðilegur í dag, PK. Það er náttúrulega rund þar. Ég ætla ekki að afsaka hana mér. Nei, segðu, þú hoppa svo 6 að, segðu ég. Já, ég sá ekki þess aðna við liðum. Þannig býtum bara að þetta kemur út. En já, ef við fyrir allt í Hardline, sko. Hardline er núna búin í betan. Og hann er sem sagt ekki available fyrir hann kemur út í maður. Og ég tók ekki upp neitt eða ég var að spila. Ég hefði þetta ekki í huga að taka upp. En þarna, já. En eins og mikið gestur skrifa grein í maður. Hinga til. Okay. Ég finn spila betta af þetta. Akkurat. Þannig að hann er ekki enda komin út. Já, nei líka, þetta er bara reboot af Battlefield 4, sko. Á, ég... Tveir skildir. Ég get tekið tvo skildi aftur. Þú tekur tvo skildi aftur. Ég tók það einu sinni, ég get tekið það aftur. Svo hvað eru góðir við að gefa þér hjörtu alltaf? Þú veist alltaf, já. Ég gerði þetta einu sinni palli, ég get gert þetta. Hann getur gert þetta raunum. Ég þarf að veðja hvoru. Taka tvo skildi. Hann var taka tvo skildi. Nei. Jú. Ég tók þetta til Mosfellsbæjar. Já. Og aftur til Kópavogs. Eins og áðan. Þetta er alveg stórglæsilegt hjá honum. Þessi framist að það. Er eins og í fótboll það. Hanna, ég kom, ég náði hjáttunum. Eins og ég var að segja Palli áhundur áðan, þá varna get ég eftir tekið Hardline strax. Nú? Eða betað er húðað. Eða búa. Það er búa. Þannig að ég get ekki til því að... Þú er að tala við rastu tíma það. Já, ok. Ég skal fara í síðan eftir að hanga fyrir þetta. Skal tala við það. Þannig kom þetta tók tvo skildi. Pæli í því. Þetta er annað skildi. Hvað kallaðið þið aftur? Hvað kallaðið þið aftur? Kallaðið þið að fara til næsta bæjar? Nei, ég ætla með hvað kallaðið þið að það var að spila á þann? Nei, ég hefði ekki. Það er þarna eitthvað svona gaming titles? Já, MLG Pro. Bara MLG Pro geta dreymið tvo skildi í einu. Já. Ég ætla bara að hætta að spila, ekki láta Bjarnar það ekki að sjá þetta. Ég held að verðu. Það er gengur miklu hraða fyrir sig það. Já, það er alltaf annað. Ég er surprising í góðum mjög svo leik. Ég var alltaf góð í þessum leik. Líka við erum það, við byrjum að spila. Bjarnar er ekki að spila fyrst. Nei. Það gerir ógeðslega lítið úr okkur. Já, eiginlega. Kannski við lefum ekki að spila fyrst, þá bara fór heim. Æfði sig. Sem betur fyrr, það eftir nokkar Bjarnar þegar við tökum FPS-leiki. Þá mun ég alltaf að eiga eitthvað. Þann til að ég þjálfa Bjarnar til að vera heimsins besti FPS-gæri. Þú ert þetta að þjálfa mig. Haukur, já, myndir vinna þig einu sinni, þá myndir við bara hætta að vinna fyrir gamingur og bara aldrei tala við hann aftur. Mér finnst að PK ætti að fá Call of Remake í 60 FPS. Hvað er líka? 20-30? Það myndi virka jafn vel og hérna og myndveikur. Já. Er myndveikur 60? Held það. Ræðir Wii U við það? Smash Bros. Locked í 60. Já, Smash Bros. Er fast í 60. Og Mario Kart. Já, ná þá var ekki High Performance leiki. Og Bayonetta 2. Já, ja, hann er mjög High Performance. Ok. Hann er Locked í 60 FPS. Nei, þess að Smash Bros. Var 3DS. Hvorkur átt það sem ég leita að trú á öllum leik alls? Nei, ég er að segja bara að það er sko fer eftir leik og hvað ekki að það er úr stíl líka vatn. Mér finnst, ef við tökum bara til dæmis að þetta leikur á notamarkanum sem er ekki hægt að lokka í 60 FPS, Crysis 3. Þannig að þeim... Það er okkur svona þeim frekustu leikjum í heimi upp á performance. Fyrsta leikjum, hvað er? Já, ég er bara að spila annan. Annað er vellum. Já, ég næri þessu.
Ég veit það. Akkur er það svona hátt? Ég er við hliðið það, sko.